Halo Sobat Grafik Bali, Om Swastiastu, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam namo buddhaya. Pada kesempatan ini, kami akan memberikan video tutorial tentang bagaimana cara upgrade laptop Anda dengan SSD. Yuk kita mulai. Laptop ini hanya sebagai contoh. Peralatan yang kita pergunakan untuk membongkar laptop yaitu satu set obeng dan satu buah penggali atau pencungkil, di mana saya menggunakan sisa SIM card yang saya beli sebagai penggali atau pencungkil. Setiap kegiatan pembongkaran laptop, terlebih dahulu kita harus mematikan daya dari laptop tersebut dengan cara melepas baterai ataupun melepaskannya dari charger. Tiap-tiap laptop punya posisi harddisk yang berbeda, jadi utamakan membaca buku petunjuk laptop Anda terlebih dahulu sebelum mulai membongkar laptop. Buka semua baut penutupnya dari sisi kanan sampai sisi kiri. Di sini saya membeli SSD dengan merek ADATA, yaitu ADATA SU650 Ultimate dengan kapasitas 120 GB, ketebalan 2,5 inci dengan tipe SATA 3. Untuk link tempat saya membeli saya sudah cantumkan di bagian deskripsi, jadi Anda bisa cek langsung. Bagian terpenting dari pergantian dari harddisk ke SSD ini adalah ada yang namanya konektor mil untuk SATA. Jadi setiap pergantian harddisk ataupun SSD, Anda harus juga memasang
konektor ini agar harddisk Anda terbaca pada laptop. Yap, sampai di sini kita sudah berhasil mengganti harddisk dengan SSD kita. Jadi langkah selanjutnya adalah Anda tinggal menginstal ulang sistem operasi pada laptop Anda, ataupun Anda juga bisa lakukan migrasi dari harddisk sebelumnya ke SSD yang baru. Cukup sekian dari saya, semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe, dan tetap di rumah untuk menjaga kesehatan kita semua.